皆さんこんにちは。 Hello everyone。 東京ゲームショー2023バンダイナムコエンターテインメントブースへようこそお越しくださいました。鉄拳トークライブ at TGS2023、 ここからは後半戦をお送りしたいと思います。 Welcome to the Tokyo Game Show 2023 Bandai Namco Entertainment Booth. You're joining us as we begin the second half of Tekken Talk Live at TGS 2023。このステージでは鉄拳8上達への道をテーマとしましてバトルに関する新情報を盛りだくさんでお届けしております。改めて本日の司会進行を務めます溝渕俊介です。 With the theme Tekken 8 The Road to Proficiency, we'll be sharing new information about the battles here at this stage. Once again, I'm your host俊溝渕。また本日は英語圏に向けても配信を行っております。日本語、英語への翻訳、そしてゲーム画面の説明文が英語で記載されます旨ご了承ください。 Today's broadcast will be also available for English-speaking countries. Please note that the game screen explanations and descriptions will be shown in English. さあそして素晴らしい鉄拳プロジェクトのメンバーをご紹介します。 Here with me are the wonderful members of the Tekken project. Tekken Project Executive Producer 原田勝弘、原田 Executive Producer of the Tekken Project。 はいどうも皆さんこんにちは。そして鉄拳8プロデューサーマイケル・ムレイ、Producer of Tekken 8。 Hello everyone、 皆さんこんにちは。そして鉄拳8ゲームディレクター池田浩平です。池田 Game Director of Tekken 8。Welcome back. はい、皆さんこんにちは。鉄拳8ゲームディレクターの池田です。よろしくお願いします。さあというわけで引き続き鉄拳8の盛りだくさんの情報を皆さんにお送りしてまいります。 So on to more juicy information about Tekken 8。 どうぞ皆さんお書きください。 Please take your seats。さあ前半戦に続きましてこの後半戦でも、これから鉄拳8をプレイする方、プレイしたい方、初心者の方々に向けて、どうやって鉄拳8を、プレイしていくか、どうやって進めていくか、後半戦ではもうちょっと込み入ったもうちょっとアドバンスなお話を聞いていきたいと思います。 So like the first half and the latter half of this talk live, I'm sure there are a lot of people who are just starting Tekken 8, who are hoping to buy Tekken 8, who wants to play Tekken 8 but not yet have. On behalf of those people, I'll be asking more questions about how to play Tekken 8 and how to become better player with Tekken 8. というわけで、続きましての質問でございます。鉄拳ファイトラウンジでプレイ可能なオンラインバトルの種類についてお聞かせください。So what types of battles are available to play online at the Tekken Fight Lounge? はい、こちら、先ほどご紹介しましたけども具体的にどんなことができるかを紹介します。次のスライドお願いします。 So we talked a little bit about Tekken Fight Lounge, but we're going to go into more detail. はい、鉄拳ファイトラウンジのオンラインバトルは、普通に段位などを気にせずに遊ぶ人向けのクイックマッチというものと、そのゲームセンターのような筐体、対面の筐体だったりグループを使った筐体を使ったグループマッチっていうものと、あとはランクマッチ、主にできるのはこの3種類の、試合形式になります。 So there are actually 3 different battle types that you can do in the Tekken Fight Lounge. One of them would be a quick match. This is for people who don't want to lose their rank or to have any kind of movement, just to have fun. Then there's also a group match where there's a bunch of arcade machines and they're separated into groups, so you can fight online against people in your same group. And then there's also rank match, which many of you are familiar with. You fight against opponents, and your rank can actually change accordingly. あとオンラインマッチっていう意味ではさっき前半戦でお見せした鉄拳ボールも一応オンラインでできるんで、はい。 Well, and if we're talking about online battles, then I guess we should include Tekken Ball. That's another option you have to play against people online. はい、でもちろん対戦だけではなくてですね、ゲームセンター同様に、対戦している人の、実際どういうプレーをしているかっていう後ろからの観戦もできるようになっています。 But like in the arcade, it's not just about playing yourself. You can actually stand behind other people and spectate their matches.
なので、実際この人とぜひ次対戦したいなだったり、なんかちょっと自分と同じぐらいで勝てそうだからやってみたいなみたいな、そういった体験ができるようになってます。So you can actually watch people play and be like, oh, that's a interesting player. Maybe I should play them next. Or maybe this person's about the right skill level for me. Maybe I should try a battle with them. まさにゲームセンターだよね。そうですゲーね。ムセンターでみんな対戦してるのを後ろから見てるみたいなイメージがあったと思うんですけど、そういうのをイメージしたモードになってますね。Just like the arcades, if you've been to one before, you can kind of see there's a lot of players in the background who are just spectating, and that's actually quite enjoyable in itself. はい。で、そのプレイヤーの実際どういうプロフィールだったりスキルを持っているかっていうようなプロフィールを確認できるような画面が、右手にある、画像になってますね。Ranking Not only system is watching right them there. battle, you can also look at a player's profile, which shows you Oh, various hey, things about about to answer them, my including their question. various skill rankings, etc. 今日はちょっと用意してないんですけども、この自分のプロフィール部分もカスタマイズ可能になってますんで、製品版をご期待ください。And we won't be going to much detail on it now, but you can actually customize your own profile. So we'll have details about that at a later date. はい、以上が A オンラインバトルの簡単な説明になります。And that's it for the explanation on online battle. ありがとうございます。Thank you very much. このオンラインバトルの中でランクマッチの話が出てきましたけれども、このランクマッチのシステムについて鉄拳7と鉄拳8どう違うのか、その点もちょっと伺いたいと思います。So you just mentioned a rank match right now, but how does the rank match system differ from that of Tekken 7? はい、こちらも簡単なスライドをご用意しましたので説明したいと思います。次のスライドお願いします。So now we have a slide prepared to explain a little bit about the rank match in Tekken 8. はい、主な変更 That's the 点はこ three ちらです。 system, まず、 eliminating 鉄拳7ではランクマッチ無制限としてましたが、 30やっ ranks, ぱりランキングを 37公平 ranks. に行うっていうところで、 Completely new rank. BO3 2試合選手制の、 fights from 対戦形式になってます。 Dan ranks are not lowered Some of even the if details. the First player off, loses up for to Tekken yellow. 7, you could continually rematch your opponent in ranked. We made some changes to this Good. for Tekken 8 to make sure that it's fair ranking system. We limited it to best of 3. 次に、団員の数ですね。数は鉄拳7は37ありましたが、今作では30に絞ってます。これはちょっと理由がありまして、やっぱり腕前の、レベル帯を揃えたいっていうところと、マッチングにかなり影響する部分なので、 Like this 数 weapon は is 絞 going to be りつ used つ while も waiting. 過 I 去 mean, 作 that's から a の、given. 人気のあった団員だったり、 It's もちろん今回 friends 新規 competitors 用 are 意した displayed 団員を on 用 a 意し Dan て、 rank より game. 楽しく遊べるようになってます。 Sweet. Also, the number of ranks that we have this time is at 30 compared to 37 for Tekken 7. And there's several reasons for this. One is that we wanted to compact the group a little bit and have people of a close skill level more grouped together, as this actually affects matching when you're matching against other players. Not just that, though, we've actually brought back some ranks from past Tekken installments that people really liked, while adding some new ones for Tekken 8. はい、で、先日行ったクローズドネ Yeah, ッ I'm ト up テストで super も、 early to 公 watch 開済み this. の内容になりますが、今回のランキングシステムでは、剣断っていうところまでは、段位を下がることなくどんどん上がっていくっていうような、上達を感じてもらうような仕組みを導入しております。And although we mentioned this earlier on for the CNT, I believe, just to reiterate that up until the yellow ranks, your rank doesn't go down. So it'll stay the same or go up depending on the outcome of the matches. はい、あとはですね、利便性の面で、待ち時間に行う、ウォーミングアップのような練習が、実際プラクティスモードの機能が使えるようになったり、Definitely 今 got 回、 patience. フレンドだったり、ライバルっていう新しい、ものがあるんですけども、実際フレンド登録しているフレンドだったり、自分がライバル登録しているライバルの存在がリザルトの画面で確認できるようになっています。And while you're waiting to match an opponent, we have several things that you can do. Kind of a warming up space in which we've added more features from practice that you can enjoy while you're doing that. Not only that, but Tekken 8 has a feature where you can register friends or rivals, someone that you have your eye on that you think is a good person to defeat in the future, etc.
you can actually see results of those friends and rivals at that time. はい、なんでこういう表示があるとやっぱり Not bad. 友達には負けたくないって気持ちだったり、ライバルがこんだけ頑張ってるから自分ももっと頑張ろうみたいな、結構表示一つでこう気持ちに変化があるっていうのが面白いと思います。It's actually more interesting than it might sound at first because it kind of stokes that competitiveness among your friends and your rivals. Because as you can see in real time updates on their progress, it makes you want to get even better so that you can beat them. はい、以上が鉄拳8のランクマッチの説明になります。And that's all for the rank match explanation. ありがとうございます。Thank you very much. これランクマッチの話今お伺いしたんですけれども、やっぱりね、対戦ゲーム、全般に言えることかもしれないんですが、こういうランクマッチでこう負け続けてしまうと、どうしてもこうやる気がこうそがれてしまうというか、モチベーションが下がってしまうという方も多いと思うんですね。そういった方、お悩みの方に向けて、どうやったら強くなれるかっていうのはちょっと教えていただけますか。So, I'm sure everyone has experience of wanting to give up when you keep on losing on online matches. This is just not for Tekken, but any kind of online match games. So I would like to ask them, practice. how That's can those all you can people do. become stronger? アドバイスお願いします。 Just ちょっと practice, 質 bro. 問が壮大すぎるよね。そうですね、かなり That's all you gotta だっ do. て格闘ゲームだけじゃなくて、 Oh, Harada あら speaking. ゆるゲームのみんなが永遠に解決できない。 That's a Yeah. huge question because whenever you're playing competitively against someone, it's something you're always going to face. そこをなんとか。そうですね、結構難しいんですけど、 How you gonna answer that 先ほ question? ど質問で一つ I don't understand that. 説明し忘れたんですけども、 You go into the lab, you 実際そのラン learn クマッチ best で you 人にか can. けて心が折れてしまうっていう体験の前に、前半戦で紹介し You た can get ゴ over ー that plateau. You just スト gotta は keep 実は on. そのプロフィール上でその人のゴーストとオンライン上で戦えるんです。なので実際対戦に挑む前にゴーストに挑んでみたりすることで予行演習だったり予習ができるんで、そういったことをやる Yeah, と実際対策も進 Loaded, む broad し、 question. Like, も there's し負け no たとしても real answer to that. 対人戦で負けてないので、ちょっとその心の折れ具合というのが緩和されるんじゃないかなと思ってます。And before I go into the answer to your question, I just first wanted to kind of reflect on something that I should have mentioned during the first part about the ghost battles. So if you do run into an opponent online and you're having trouble with them, you can actually download their ghost and battle against their ghost. Oh, see, and kind that's of practice and learn that's their even better. tendencies, etc. And at the Learning same your time, opponent. That's the best way to do it. it's very Yeah. easy to battle against them, but losing to a ghost doesn't sting as much as losing to an actual human opponent. さっき、ね、前半戦で実はゴースト見せてネットでも今大反響でだいぶコメントもらってたと思うんですけど、ちょっとあえて意地悪な質問していい？いいです。はい。例えば韓国のニー選手とかパキスタンのアッシュとか、ああいう強い選手が That's 自 crazy. 分のゴーストをわざと弱めにこう育てておくっていうことってできる？ごめんね、ちょっとこのヒートアップしてなかなか通訳するあれがないんですけど。So Harada says he wants to ask a kind of mean question to Nakatsu just before we move. Said a mean so question. Say you have Nii or Arslan Ash or some kind of famous competitor in the Tekken World Tour. Can they make their ghost weak on purpose so that people can't learn their strategies? Oh, that's messed up. はい、That's messed up. 回答結論から言いますとできます。あえてその弱くして。I figure somebody will figure it out. アップすることもできるんですけども、 That's ゴースト deceiving. は実は自然と学 That's 習を such して a いくの deceiving で、 question. 普通に対戦していると、ものすごくニー選手やアッシュ選手に近い Don't make your 強さ ghost や weak 動 on きをするゴー purpose. ストに Oh 成長 man. していきます。So the answer would be you could try to make a weak ghost and upload it so that people don't learn about you in the competitive scene. But the ghost is quite clever and it's gonna learn your tendencies. So if you're practicing and playing the game, it's gonna learn that version of you. Mm-hmm. なのでまああんまりそういったこと Yeah, を but や why っても would you? 意味がないっていう Like, real の talk. と Don't be 実際 deceiving に like どこま that. で Like somebody's gonna learn your ゴーストが tactics. 素 That's 晴ら how し it かった works. としても、
どうしても瞬時の If they don't learn from your ghost, they're gonna watch you put mostly あ on えて that 正解の行動をしない that っていう upload videos of ような yourself playing. 人間 So しかなかなかやらない行動は you don't have to go through them extra measures like the どう hell. してもそのやっぱり本人の方が Let's get better. 部分っていうのは必ず So 残るの it's で part of the 安 game. 心してそのゴーストを You lose, part of the 接する game. 楽しみ Simple だ as った that. り God damn. ゴーストを対戦するっていうところを楽しんでほしいと思ってます But we don't want you to focus on that. There's really no point in trying to make a weak ghost to cover it up, because no matter how intelligent the ghost is going to be, it's still not going to have that split-second decisions of human beings or thinking outside of the box in certain situations. So it's always going to be the case that the human is going to do better competitively. So you should just have fun with this cool new feature rather than trying to hide your ghost. Exactly. Jesus. はい実 Oh 際 my プ God. ロフィールから I can't believe that one came up as a ゴースト question. と対戦する映像もちょっと予備で用意してたものがあったので実際どんなものになるかをちょっと触りの部分だけお見せします映像をお願いします So we did actually have some footage prepared just in case we wanted to show this. So here is how you fight against the ghost from こ profile. んな感じでゴーストは32キャラクターそれぞれに作られるのでその人がプレイしているゴーストがプロフィールに表示されます So for one player's profile, it would include 32 ghost characters, one for each character, right? なので、その例えばランクマッチだったりすると自分のメインキャラと相手のメインキャラを戦うのがなんか礼儀だったりとか暗黙のルールがありますけど、サブキャラクターで相手のメインキャラクターに挑んでみるっていったような相手のことを気にせずに、対戦を行うっていったのもゴーストバトルの特徴だと思います。So in various scenes in the FGC, they have unspoken rules. Sometimes you're expected to use your main character against your opponent's main character, etc. But if you're fighting their ghost, then you don't have to do that. You can fight with your sub-character or whoever you like. はい、といった感じで、他人に迷惑もかからないし、Yeah, I'm もし、 just, I 対 can't 戦してもちょっ fathom. と怖くないといったようなところで、本作のプロデューサーの安田 e スポーツいるんですけど、ゴーストバトルがものすごくお気に入りで、オンラインに行っても彼は対人戦ではなくてゴーストばっかりデバッグ中対戦してました。So not only is this a good way to just freely fight against other people's ghosts for each of their characters, but it's also a lower barrier than fighting a human opponent. So it's quite interesting. And if any of you know Yasuda Esports, he's actually, one of his favorite things to do is during the debugging of this feature, he would, rather than playing against human opponents, just keep downloading ghosts and fighting them continuously. はい、なのでいろんなロビーに行って強い人だったり楽しい人を探して本人ではなくてゴーストと遊ぶっていうのも鉄拳8ならではの遊びになると思うのでご期待ください。So although it's fun to fight human opponents, obviously, it is a different type of fun to just go on the online lobbies and look for people who have interesting ghost characters or very strong ghost characters to just have a different way to enjoy the game. Makes sense. はい、ちょっとだいぶそれましたけど実際そのランクマッチで負けて心が折れそうですって言ったのが本来の質問だと思うんですけども、対人戦で負けて、どうしていいかわからないどうやったら勝てるんだろうみたいな疑問が I'm just like, I don't 生 know. じた Why 時 would you に want to hide もの the すごく ghost? 役に立つ機能があるんで This そちらを紹介したいと Weird 思 way い of ます。 thinking to me. So That's we me. did get sidetracked quite a bit there. But to go back to your question, Shun, about what do I do when I keep losing and get frustrated? So I have just the thing. So let me explain. Take a break. はい、じゃあ次のスライドお願いします。 Just go take a Next slide, break. please. はい、それが、マイリプレイ&ティップスという機能になります。こちら鉄拳7から、導入した機能なんですけども、負けた試合にこそ成長につながる種がいっぱいあると僕は考えていて、自分のリプレイを見ながら、その改善点を発見したりその改善点がそのまま練習できればきっと次の、対戦に生かせるだろうっていうそういう思想から作られたモードになります。 So just the thing would be my replay and tips. This is actually something we had in Tekken 7, but it's been greatly improved for Tekken 8. What this is you know, it sucks to lose, but losses are very valuable because they give you many hints on what you can do to improve to be a stronger player. はい、では実際ちょっと負けた試合はどんなラウンドだったかっていうのをご覧いただきたいと思います。So now I'm actually going to show you footage of one of my matches in which I lost Okay. and how I review it.
Yes, I want to see this. I want to see how this works. はい、サンプルとして自分が例えばリリだった場合の例です。 And for the sample is when he's playing as Lily. 状況的にはもう2本取られて、このラウンド取られると負けちゃうみたいな、そんな感じのラウンドですね。 So in this situation, he's already down 2 rounds, and this would mean the match if he loses it. Oh, it's a no round Brown. Yeah, no round おそらく Brown. これが最も心が折られる状況だと思いますね。1ラウンドも取れずに負けてしまう。 So this is probably the most frustrating instance, right? When you lose 3 in a row. No round そ Brown. んな時どうするかっていうのを次の映像で、解決策をご覧入れますので、次の映像お願いします。 So what do I do? I'm going to show you in this footage. Next video, please. Next video, please. はい、これ先ほどの負け試合のリプレイになります。 This is a replay of that match I just lost. で、リプレイで改善すべき点があるとこうやって表示が出てくれて、これは空中コンボもっと高いダメージのコンボが入りますよっていうのを教えてくれます。 And during the replay, there's prompts when they find something you can improve on. In this instance, your aerial juggle was low powered, and you can do more damage with a more optimized combo. Oh, snap. はい、で空 That's 中 actually コン pretty ボの cool. 改善点だけでなくてですね、反撃、この技をガードすると実は反撃ができるんですっていったようなことも教えてくれて、リプレイからその場で練習が可能になります。 And not just aerial combos, but when you block a move and are able to punish but didn't, it teaches you like this. And you can actually go straight into practicing punishing. Oh, はい、あとは上段のしゃがめる連携があった場合にここしゃがめるんだよっていったようなことを教えて it くれ really て、 gets into it. 実際ここは結構すごいんですけども、リプレイをそのまま操作しちゃうっていう10秒間だけリプレイのキーを乗っ取って、あと10秒違う動作をしたらもしかしたら避けれたかもしれない、こういった練習ができるようになってます。 And not only that, but it even shows you when there's certain springs which you can duck to evade certain points. But what's really cool is during the replay, for 10 seconds, you can actually take control in that particular instance and see if you could have done something better. はい、あとは投げ抜けも教えてくれるので、 Only 10投げ seconds, が来 huh? たら両パンチを押せば抜けれたかなっていうところを同じ状況を再現しながら練習が可能です。 It'll also teach you when you don't do proper throw sketch. It'll tell you the proper inputs and let you practice right on the spot. はい、 Nuts. なんで課題を教えてあげて、その場ですぐに練習して上達への道に案内してあげるっていうのがマイリプレイ&チップスになります。 So not only does it tell you what you did wrong, it gives you the opportunity right then to practice and to improve that. That is not bad, actually. ありがとうございます。すごいよ That's a ね。 great feature. Heck ど yeah. この会社が作ったんだろうね、これね。 I まあ wonder 作 who ったん made ですか that. ね、これ。こ なん Is that who made ない that? でしょ、これ。かなかないですね。 You don't really see that often, do you? Nah, こ you れ素 don't. 晴らしいゲームだよね。 This is a great game. あーいやそんなことをするのは Rod is ジャパネット高田の社長ぐらいしか見たことない You Right. sound like Uh, Takada from the online shopping when you're. 素晴らしい。うん。ね。予約しないとダメだね。これはぜひ予約して。予約 Rod しよう is と思います silly. はい So He's you so all silly. you have to pre-order right away, right? 今 Yeah. この機能、まあ、今のすぐに練習できるとかは体験できないんですけども、鉄拳7の最新の、バージョンでも、ちょっと、古いバージョンになりますが体験できるので、もし鉄拳7をお持ちの方で使ってない方がいたら一回やってみてもらえると、嬉しいです。また、これは対人戦だけでなくてゴーストとの対戦の結果も、マイリプレイ&ティップスから、改善点を見つけることができるんで、対人戦を挑まなくっても、うまくなれますよっていった機能になります。 And so, although this is the more improved version for Tekken 8, if you want to try it right away today, you can actually experience it in Tekken 7. There's the predecessor of this mode in that game. And also, we'd like to add that not only against you can do replays of matches with human opponents, but you can also do this mode with replays of fights against ghosts as well. So you can fight someone's ghost, and if you lose, review and improve here. はい、なんでもしかしたら一度も対人戦やったことないけどめちゃくちゃうまいとか強い人が今回生まれるかもしれません。 So with Tekken 8, we might actually see someone who
has never fought a human opponent, but has been just leveled up to a really high skilled player just from doing this mode. はい、あと実はですね、対人戦の場合は自分の改善点だけでなくって相手側の改善点も表示したり相手側の行動を練習するっていうこともできるんで対戦相手のリプレイのを乗っ取って練習することもできます。And not only will replay and tips show you what you did wrong and what to improve, but you can actually see what your opponent could have done better in their action as well. And it helps you just get more insight into their characteristics and their tendencies. So let's give you a straight up study guide. ああ、本当ですね。Wow, す that's ごい技 amazing. 術だよね。すごい技術、みんな本当すごい苦労しながら作ってたんで、ぜひ触ってその凄さを体験していただきたいです。So we actually put a lot of resources into this mode, and we're really excited and proud of it. So we can't wait for you to check it out. お金かかってるからね。そうですね、お金と時間をかけさせていただいたんで。 Rado was just saying it was very expensive, by the way. で、ここ本当にコアな人向けに言うと、フレーム情報だったりキーの入力情報も出せるので、実際どういう状況だったりするかとか、どんな入力をしているんだろうっていうのも、きっちり見ることができます。And for the more hardcore players out there, we have frame data available in that mode and the key inputs, etc. So you can tell exactly what's going on in the match at any particular time. はい、以上がマイリプレイ&ティップスの機能でした。And that's my replay and tips. ありがとうございます。もうたくさん Very nice. 強くなれる要素がたくさんあったマイリプレイのチップスなんですけれども、強くなる方法は教えていただきましたが、そもそもこういったマイリプレイチップスで学んだことを使ってもう徹底的に練習したいってなった場合どうすればいいかっていうのをちょっとお伺いしたいです。So with my replaying tips, this feature tells you how to become stronger, but this is a fundamental question. So if you want to practice more and more, we want to thoroughly practice, what should we do? まず予約する Let's ことが大 practice. 事だ。 So I'd like to just say the first step is to pre-order the game. Yeah. He's so. はい、まず予約本当に言わ The れま first した step is get the game. はい、Second 実際 step, その徹底 play 的 the に練習 game. したい、筋トレで言うとジムに通いたいみたいなことだと思うんですけど、そういった There's no ものす stupid ごい questions. It's 高機 just- 能な練習も用意してます。次のスライドお願いします。So yeah, I think you should pre-order the game. But to the serious answer, I guess what you're asking is like if you want to get stronger physically, you would go to a gym. So how do I do that in the game to be stronger as a player? Mentally. Let me explain. Next slide, please. Practice. はい、もう本当にちょっとこれだけだとよくわかんないと思うんですけど、 Oh, did they do an upgrade to the 実 practice 際 mode? いろんな機能が用意されているんですけど、 Oh, wow, they got a lot of どうしたらいい training かよくわかん options. ないって人が多分結構いると思うんです Practice よ。僕もそうなんです settings, けど、 punishing なんで training, そういう人向けに combo ちょっとやっぱ challenges. り映像でこうやって使うんだよっていうのを Wow, 紹介 that's しながら crazy. Oh my あ god, ぜひ there's a ね lot of その training going on in 便 this. 利さを分かっていただきたいと思ってますので、一つずつ映像をお見せします。 So practice is a great way to do that. It might be kind of hard from this image alone just to see what you can do. And even if you've checked out practice before, it might be kind of daunting at first and you might not know exactly what to do with it. I was like that as well. So I've actually made some footage to give you a good idea of what you should be doing in practice. はい、では映像お願いします。 Next video, please. はい、まずそのキャラクターの動かし方を知りたいっていう人向け And に the move 今 list. 回主力技っていうものが確認できる、 See, the one thing that I missed was Virtual Fighter had a でこ good ちらを練習 checklist. すると So when you そ perform の the キャラ moves クター properly, の or did or a 主 lot did 力 that, 技、どれを it'll give you a 使えばうま checklist く to なれ show る that か you did the とい moves った properly. アクションや、対 And then I'll move on to the next セオリー move. が簡単に確認できるようになってます。 So the first step is when you want to learn a character, go into the move list and you'll see we've compiled a list of the main techniques for each character which you'll be wanting to use in battle, and also kind of just what the strategy is for this character that you'll want to employ. はい、もちろん新システムのヒート中に強化されるような行動も対象になってます。 Also mentioned in this section is what changes about the character, what powers up when they're in the heat state. 今回はね、フレームデータも最初から入ってるからはい、無料ですからね。そうですね、今回は無料です。 Of course, frame data is going to be available from the start this time, and it's free, by the way. こういった感じで相手にガードさせて
さらに自分が攻め続けられるようなちょっとした連携も紹介しています。In this instance, it's teaching you that you can gain advantage with the first technique and then continue your attack with the second. はい、で戦いのセオリーを練習したらやっぱ鉄拳の楽しいところっていうのは空中コンボだと思うので空中コンボを練習するモードも用意しました。And then once you've learned the basic feel for that character, obviously Tekken, the enjoyable part is the aerial combos, so you'll want to go learn those next. はい、次の映像お願いします。Next movie, please. はい、空中コンボを、練習したい人向けに用意したのがコンボチャレンジになっています。ここでは、コンボのレシピだったりタイミングを音でそれがtheir own combo challenge. 確認することでより I think there was a combo challenge in 快適に Tekken 遊べるよう 7, に but な I ってい can't ます。 remember. So you'll find a list of the aerial juggles, which teaches you for each one the different ones, and teach you not only what it looks like, but the timing. And it lets you know the timing by the sounds. ですね、今のちょっと竹を I 叩い could たよう never な get that even with the カカン sounds. カカカンっていうような音が鳴るんですけどこれが入力のタイミングになってます。 I can hear it sounds like they're beating on like bamboo or like a ton Taiko. sound, and that is supposed to let you know the timing you need to input to do that combo. はい、コンボが上達するには本当にリズムが大事なのでぜひこのリズムを聞いて自分の手で再現してできるようになってください。 For properly doing aerial juggles, timing is necessary. So you want to learn that by listening first, and then try to recreate it with your inputs. はい、以上がコンボチャレンジですので映像を止めていただきたいです。 And that was combo challenge. So let's move on. はい、次に、コンボは覚えたけど相手が何か技を出してきてどうやって反撃したらいいか分かんないよっていうような人向けに用意したのが確定反撃練習になります。 And so next, okay, you've learned the basics of the character, you've learned their aerial juggles, but you're not able to really do it to your opponent because they keep attacking you, right? So we want to teach you how to punish your opponent. はい、では次の映像お願いします。 Next movie, please. Okay. はい、アズセナは新キャラなのでどういうところで反撃ができるか分かんないって時にすぐに反撃ポイントが確認できます。 So Azusena, being a brand new character, you might not know which attacks are vulnerable for her. So this actually tells you which attacks to look out for and how to punish. 成功するとこうグレートって言って褒めてくれてどんどん、その相手キャラクターの主力技に対応する練習ができるようになってます。 And when you're successful in punishing, it shows great or a prompt like that. And then the CPU will continue to attack with her main attacks. はい、実はこの機能も鉄拳7にあるのでもしまだ使ったことないよって人がいたら鉄拳7でも確認してみてください。 This feature was actually in Tekken 7 as well. So if you missed it the first time, please check out that game and you can look at it today. はい、そういった感じで3つぐらい紹介してあと2つあるんですけどもじゃあ次の映像をご覧ください。 So that's three, and I have two other methods to show you. So let's go to the next. は You い、 got これは、 Lars versus 反 Kazuya. 撃っていう設定の練習ですね。よく自分が使う連携の後に相手が反撃をしてきたらどうやったら対応できるかっていった、練習をすることができます。で反撃の設定から今回は相手のパワークラッシュに対応するっていったような設定を加えております。 So this is about your opponent's counterattack. So what they do when you do your attack first, and then how do they try to attack you. So you can set exactly what they'll counterattack with, and we've even added the power crush moves as well. はい、ここでは左アッパーをガードさせてワンツーを打ったりホーミン That グアタ gives ッ you ク a を打ったり chance しています。 So right to now with anticipate. Mars, I'm doing just a left uppercut, and my opponent's attacking with either a 1-2 or with a power crush move. 今みたいに左アッパーをガードして横に移動すれば、手痛い反撃を与えることができるっていったような本当に結構マニアックですけど便利な機能を追加しました。 So from this practice, you'll learn that after your left uppercut, if you sidestep straight away, you can create an opening in your opponent. So it is a bit more of an advanced way of practicing, but it's very useful. Very useful indeed, はい、 yeah. では最後にもう一つ状況記憶っていうものを用意しました。こちらはもうありとあらゆる状況を記憶していて
3D 格闘ってやっぱり軸があったり奥行きがあって相手の立ち位置等も含めてすごく複雑な状況が起きやすいんですけど、そういった状況を繰り返し練習するためのモードです。And the next one we want to talk about is the saving the settings on a certain situation. So since this is a 3D fighting game, you, your opponent, the space between you, where you are in the stage, there's so many different elements, right? So you can save a certain situation as you like. はい、これの使い方も映像がありますのでご覧ください。And we have footage to show how to use this. So next video, please. Go for it. はい、例えば空中コンボの途中から練習したい場合に途中を記憶できます。For example, you might want to practice a certain part of the aerial juggle, so you can save a certain section and restart from that section. Oh, okay. ここで記憶、 So here we'll save, そして再現してその後のレシピを練習するみたいなことができます。 and then restart from that instance to find different combo recipes. Huh. So you can just fill out what works for you. Oh, wow. That's actually dope. はい、これ実際使うとかなり便利なのでおすすめです。 Once you check it out, you'll be hooked. It's extremely useful. あとはこういった壁との角度がついた場合の練習ですね。 Or perhaps you'll want to be in a certain angle to the wall and your opponent, and you can practice that situation. Damn. はい、最後は、よくある下段さばき後に手癖でやっちゃったみたいなところの改善点どうしたらいいかっていうような練習です。 Or perhaps for a low parry, maybe you're not doing the most optimized action. So you can practice this just from starting from the low parry. ここでは壁があったので壁まで到達してレイジアーツを決めたいなと思って練習してます。 In this particular instance, we're starting from a low parry, and we want to carry them to the wall and do the rage art. So we've saved that particular situation. はい、以上になります。 And that's あり it. そうでなかった素晴らしい機能だよね。 You would think that someone would make that already, but it's great to have it now for Tekken 8. はい、なんで本当に筋トレのジムじゃないですけど鍛えたい部位ごとにいろんな練習をしてパーフェクトなプレイヤーを目指してください。 So it's gonna almost be a like lot of you're lab training to work, be a bodybuilder. a lot In of this homework. manner, you can kind of strengthen the various areas of your game to become a more well-rounded player. Mm-hmm. ありがとうございます。 Me and Brian Fury 本当 gonna に be 盛りだくさんな練習 business. 方法をたくさん教えていただきまし Now, た。 let me calm down my というわ hubris. けでなんかマイリプレイ&ティップス、あとこのたくさんの練習方法でちょっとねご覧になっている皆さんの中で鉄拳8これからやるって方もだんだん自信がついてきたかと思うんですけれども、おそらく自信がついてくると鉄拳8をいち早く試したいと思うんですが、1月26日の発売の前に腕試しをする機会はあるんでしょうかという質問です。So with my replaying tips and also various ways of practicing and training to become a stronger player, I think most of you who have just started Tekken or who are planning to start Tekken 8 is starting to become confident. And when you become confident, I'm sure you can't wait to test Tekken 8 before January 26th. Is there any way we can try out Tekken 8? はい、もちろんそういった機会ご用意してます。で Close beta. 今回紹介したすべての機能を体験できるわけじゃないんですけども、クローズドベータテスト予定してますんで、 Yeah. 次のスライドをお願いします。 Of course, we have a closed beta test coming up. So although we won't have all of these features we've talked about today implemented in the build, we do have the beta test planned. はい、こちら10月の20日から23日にかけてクローズドベータテストを行います。で、今回は全19キャラクター、アズセナ、レイブン、最近公開したフェンを含む19キャラクターと、6つのステージを利用した、バトルと先ほどからご紹介している鉄拳ファイトラウンジの機能を体験したり、 That's gonna be full もち crossplay. ろんゴーストとの戦いも遊べるようになってますので、絶賛今申し込み受付中なのでまだ申し込んでない方はぜひ、申し込んでください。 So the closed beta will be occurring from October 20th through the 23rd, and we'll be having 19 characters, including Azucena, Fen, and Raven, some of the more recently announced characters. In addition to that, you'll have access to 6 stages. You'll be able to play online battles and also check out the Tekken Fight Lounge that we talked about today.
So if you haven't registered yet, registration is currently open, so please do so. クローズドベータでは19キャラクターですけど、もちろん発売するときには30キャラクター以上いますんで、はい、楽しみにしていてください。So of course, for the CBT, we're only going to have 19 characters. Well, only that's a lot, but we just want to reiterate that when the game is actually released, there'll be over 30 characters. So please look forward to that. 32ですよね。32. 32。32キャラクターが製品版で、プレイできるキャラクターになります。So 32 characters in the retail version. Nice. ということは、ここでクロスベータテストのお話が出たということは、実際にクロスベータテストバージョンでプレイしているところを今日見せていただけるということでしょうか。So you mentioned close beta test version. Does that mean you'll be showing us the actual being played, the CBT being played today? そうですね、はい。もう特別にビルドを持ってきましたので、新キャラクターだったり、ちょっとみんな見てみたいであろうアズセナの動きだったり、フェンの動きとかを実際実機で対戦しながら、スペシャルスタイルも交えてお見せしたいと思います。Yes, we have the actual same build as the closed beta test, and so we'll be showing off some of the battle between two of the new characters we assume everyone will want to see, Azucena and also Finn. Not only that, but also showing a bit of how to use the special style during the battles. ではお願いします。はい、じゃあ実際、私と原田で対戦しながら、実機プレイをお見せします。So let's check out this battle between Nakatsu and Harada. Great. Cool. Oh, they're gonna actually play it. ここに座んの？こっちです。 OK。Oh, they actually gonna play. Oh, this is a real throwdown. 今ステージ上を準備しておりますので少々お待ちください。We're now setting up the stage for the CBT battle. Oh boy. Another one of the developer plays his own game. Option. あ、一番左です。ちょっと待って、これが出ちゃった。Don't take a minute. Fire bad boy up. ファンクション。原田さん、原田さん。じゃあ一番左じゃなくて右に。OK? ミス。Maybe it's the は sunglasses. じゃあ初めてのコントローラー。It's probably the glass. 堀さんのコントローラーそうそう、ブランニューのコントローラーで。はい、これが実際画面出せますかね。これがクローズドベータテストで使用するものと同じ、はい、ビルドになってまして、今回、僕はアズセナを使ってプレイして、原田はフェンを使うと。で実際カスタマイズスロットっていうものが CBT でも、使用できますのでコスチュームのプリセットいくつかあります。Yeah, it's So underwear this for is the her. actual same build as the CBT, with all the characters you see on the character select. せっかくなんでちょっ I と like that outfit she こ rocking. のゴージャス Damn, なコスチュ it's ー kind ム。 of fire. And Nakatsu will be playing against Harada, and as you see, there's actually customization でも俺 presets は to choose. でほら新しい方でいこうか。はい。 Who's who? で、今回新たに追加されたのがこのオルティスファームというペルーのマチュピチュをモチーフにしたコーヒー農園のステージになってます。 And they're going to select the Ortiz Farm, which is brand new for CBT, based on Machu Picchu. では、早速対戦していきましょ So let's start. う。はい。ロードが早いね。ロード早いですね。 Load's pretty quick, huh? この演出はスキップできますんでね。はい。 Of course, you can skip the intro if you want to. で実際こうやって普通の操作だったり、もう僕はスペシャルスタイルにしてます。はい、いつでもこう切り替えられますんで。 And you can see that you can switch between special style at any time, on or off. Harada's going with special style on. Oh. Nice counter. スペ
シャルスタイルはこういった感じで Ooh. 状況に応じてコンボを勝手に変更してよりダメージの高いコンボを決めてくれます。 So what's Nice cool about combo. special style is it optimizes the combo depending on the situation, whether you have heat state, rage, etc. はい、あとはスペシャルスタイルも実は出せる技が増えてて、普通の四角だとヒート発動技が出るんですけど、前と四角を押すと相手に技を、仕掛けて攻めを継続するような技を出せたり、後ろと後ろだとワンツー You got quick versus steady. で前だとこういうふうに詰める、はい、結構前のク Long ロスレット always アクセ just スよりも、 like 拡張と改善をしています。 Him versus エレバ Akira ー攻 would 撃 be もですね nasty. 実は前と入力をすると変わったり、 I'm talking about Akira from これも Virtual ワンボタン Fighter. に出てます、ワンボタンレバー前とワンボタン、 It's actually different than 後ろだとこういうふうに投げが出る。So, and you can see it's changed from the CNT because for the square button and for the cross, you can actually now do directional inputs along with it to get different variations of the special moves or lower attacks. Oh, ということでよりスペシャルスタイルが遊びやすくなってますんで、その辺もクローズドベータテストでご確認くだ is this さ gonna い。 be a no round round? So it's even easier than before to check out special style. So we hope you'll try it out in closed beta test. Tasty. このステー Oh, ジは he's どんど coming ん back ギミッ with. クで Oh, 再 same 加速 drip. まで Yeah, I 行くこと forgot が stage できます change. You can see the Those breakable are aspects of the so- stage in which you continually go deeper to lower levels. Oh, she's gonna be nasty to fight. Well, no round brown. あとアズセナは結構このリベルタドールって構えがあると上段をこうやって勝手にかわしてくれたり、集団攻撃以外であれば自動で避けてかわしてくれるのですごく楽しいです、ね。 Nice dodge. And you can see Azusen is using a special stance which allows her to automatically dodge high attacks. Oh, that's crazy. So she's quite Damn! play. Yeah, she's releasing the souls. Caught him. こういった感じで本当三角 Oh, ボタ that's ンを連 death. 打して That's いく death. とレイジ状態だと最後レイジアーツまで That 決 should め be てくれます。 death, yeah. So でレイジアーツ KO するとコ Yeah, ーヒー that's の death. CM 風の演出が入ります。 Had So enough to just do that. when you're when you have rage available, just pushing the triangle button in quick succession actually leads to a combo with a rage arts finisher. And if you finish your opponents, they have little remaining health. If you finish them with that, it goes into a kind of a cool little intro with a coffee CM commercial. Coffee commercial. おお Ooh. Nice. Nice ender. はい、 Nice こんな ender. 感じで That was 知ら really ない good. キャラクターでも誰が使っても楽しめる。 That was really good. So as you can see, by using special style, it lets you pick up any character and quickly be able to play. もう一試合ぐらいいけますかね。 One more? あ、もう一試合やっても大丈夫そう。 Okay, one で more. せっかくなんでじゃあレイブ Uno をお見 mas. せしようかなと。 So let's show off a bit of Raven. 俺はどれでいこ Oh, う we're gonna do some 皆さん Raven? お好きなキャラを使っていただいても。 Nakatsu Sentai player. That's about to be nasty. I told Nakatsu he should actually go for it. はい。一応さっきは新しいステージだったので、今回結構広めのステージをじゃあお見せしたいと思います。 So now we want to show you a much wider open stage. まあ、鉄拳慣れてない人は最初広いステージから遊んだ方がそうですね。分かりやすいかもしれないですね。 Maybe for people who are new to Tekken, it's easier to try a more wide open stage like this. Yeah. ぜひ自分の好きなキャラを見つけてこうやってスペシャルスタイルから遊んでもらえると楽しいと思います。
So we'll help you find a character you think looks cool and then check them out using special style. It's quite fun. It does 本 look 当に fun. 自分はこのボタン Raven しか got a 押してない nice ので upgrade. So I'm only pressing triangle repetitively. Jeez. Oh. こういった感じでレイジアーツもボタン一つで出せます。 In Rage Arts, you can also do just with one single button press. まあ、かなり前のテストの時よりも多彩な技が出せるんでそうですね、よりいろんな技を出したいっていうご意見だったり、もっと駆け引きを充実したいっていうような意見があったので調整しました。 So you can see that a lot more moves are available now in the special style. This was actually due to player feedback and they wanted more options in the back and forth with their opponent. でこうやって下段を出したり中段を出せば本当に格闘ゲームの2択が味わえます。 For example, you can simply do this low attack quite easily and then follow it up with a mid to do kind of like a mix up your opponent, which is a typical characteristic of fighting games. Ooh, that's disrespectful. 今回ね、 Yeah, だん but だん Kazuya though is 服 about とか顔とか disrespect. もどんどん汚れていくそうですね、汚れていったりしますね。 And you can see that in this time, actually the character's clothing and the face, etc., gets dirtied when they actually are found by their opponent. That's good. はい、今みたいにヒートバーストにパワークラッシュ性能がついたのも最近の変更点で CBT では体験できます。 You might have noticed another change we made since the CNT. The heat burst now have a power crush attribute to them. はい、以上で終了ということなので、はい、スペシャルスタイル含めて最新のバージョンの魅力はちょっとうまくお伝えできたかなと思います。はい。 So, and that's it for the footage of the actual online battle. We hope that some of the stuff that we've been telling you guys about today, you were able to see it from the actual battle between the two. はい、なのでぜひまだ遊びたいなと思った方はクローズベータテストお申し込みをお願いします。 So if you're excited to play the game right away, please apply for the CBT. それでは前の方にお願いいたします。本日は鉄拳8の情報を盛りだくさんお送りしてまいりましたが、あいにくお時間となってしまいました。ここでですね、一言ずつ伺いたいと思います。So Sally, it is now time to wrap up today's fruitful talk session. But before we finish, I'd like to ask a word from each of our Tekken members. それでは原田さんからお願いします。はい、鉄拳8かなりもう2時間話してきましたが、はい、それでも足りないぐらい実はいろんな要素が入ってますので、何よりもパッケージで買って1人でもかなり長く、楽しめるんで、ぜひね、早期予約の特典とかなんかいろんなエディションもあるので、買うってちょっとでも気になったらもう今のうち予約した方がいいです。そういうものってすぐ売り切れちゃうし、早期特典は早期でしかついてこないんで、ぜひ、早めの予約お願いします。So we've been talking for 2 hours already, but we still have stuff we weren't able to talk about today.
So the game is actually going to be amazing, not only to play by yourself, but online against other people. So if you thought maybe this is for you, you should go ahead and pre-order today. You might have noticed we have bonuses for that. There's also different editions that'll probably sell out quite quickly. So you should most likely as soon as possible. I don't care. I just want the あり game. がとうございます。では次池田さんお願いします。 Yeah, I just want the はい、 game. 本当、2時間あっという間でしたけども、こういった機会を設けていただいて本当感謝しています。で開発メンバーも今回とんでもないボリュームかつ品質も高く最高の鉄拳を、お送りしようと日々開発頑張ってます。で、今回その会場に来てくれた開発メンバーもいますが、忙しくて来れなかった人も今頑張ってくれてるんで、きっと魅力は今回の配信でしっかり伝えられたかなと思います。でそれぐらい本当期待していただいても絶対裏切らない出来になっていると思うんで、今日会場に来てくれた人や配信を見てくれた方でちょっとでも面白そうだなと思ったらぜひ、鉄拳8遊んでいただければと思います。今日はありがとうございました。 So 2 hours just flew by like in an instant. I'm glad we were able to have this opportunity to show you this game. Some of our development members are actually here watching in person, but many of them are back at the office continually working to improve the game. So got until whether January. it's the volume of Tekken 8 or whether it's the high level quality of all the components we created, we're quite confident that it's an excellent package. So even no matter how excited you are about the game, if you purchase it, we're sure that you're going to enjoy it. So we can't wait for you to have your hands on it. ありがとうございます。それでは最後にマイケルさんお願いいたします。こうやって日本の場でこうプレゼンするのはあまりないからなかなか新鮮な感じではあります。で今回2人も言ったんですけど、なかなかいろんな話はできたんですけど、実際自分で遊ぶと全然違うので、僕ももう仕事忘れて対戦例えば春だとよくするんですけど、もうあっという間に時間経ってもう遊び足りないっていうのは結構あるので、 Damn, he really 実 learned. 際皆さん Jesus. 本当 CBT 申し込ん I mean, で why not? ほしい Shit. と思ってます。 Let So me get my ass in English, I'll gear. translate for myself. It's quite interesting to be here at TGS. I don't really get the opportunity to be in front of the Japanese audience, so it's been great. Also, like we were saying, there's so many cool features about Tekken 8. It's hard to describe it all, but I think playing it for yourself will give you all you need to know. I often play against Prada in many instances, and you forget the time so much, and I always want to play more, so please sign up for CBT if you haven't, and check out the game. マイケルは予約した？もう予約した？全バージョン当然予約しました。もちろん予約してます僕も。はい。 They think that everybody pre-ordered already. というわけで、原田さん、マイケルさん、池田さん、本日は本当にありがとうございました。Thank you very much for coming. Thank you. That was freaking awesome. Even though I was like zoning out on some things, but yeah, nah. Real talk. That was a lot going on with the showcase. Freaking awesome. What you got for us? Anything else? さあ、ここからはお知らせでございます。Now it's time for exciting announcements. こちらは株式会社バンダイから新発売されるゲームWell, there you have it. Part 2 of that event is done. Honestly, there's a lot taken in, especially the practice mode. That's going to be fun for everyone, definitely, to learn the game and being able to take on the ghosts and even the replay. That was freaking cool. Go back 10, you could get up to 10 seconds to try out what you learned from the replay and test it out. Also, punishing lessons, combo lessons, pretty much what all these new gen fighting games are putting out there to help players of all skill levels to get better at the game, which is good. I mean, it shouldn't be gated by just the individuals that are already blessed, but still, that's actually pretty sweet. So January is coming around soon on the 26th, and I can't wait to get to the game. But so far, the TGS showcase for Tekken Talk was top notch. Actually, seeing Harada-san fight in the match was actually pretty cool. Seeing how Raven, Kazuya, and Asuna, I forgot her name. Oh my god, the coffee girl. her dodging is gonna be sick. I thought Steve Fox was pretty badass with his dodging, but
Now she's gonna be a nice contender with how she dodges. And it's an auto dodge for high attacks too. That's gonna be interesting to battle against. But like I said, more practice you put in, the better you're gonna get. So let's try that out. But other than that, thank you all for watching. Hit that like and subscribe button. I'm gonna also put the beta link in the description. You got until October 8th to sign up. October 11th, I think it's sign-ups are closing. But thank you all for watching. Please share your thoughts in the comments below. Other than that, peace out.